Some girls go dey say, "What God cannot do does not exist." And dem dey hotel, dey do wetin God no fit do. God dey go hotel. God dey charge person money. I don tire for them. So, Mami Water go donate blood for. Abeg, make una allow me talk. I don marry. I tell una before, I no want to dey talk rubbish. Make una allow me talk. Anything wey I dey talk, e happen. Check all the joke wey I dey crack. Check them, but they happen now. Some of them dey happen. E get one time wey I crack joke say if you build house now, those people dey, e get some area you say they no dey build house with foundation again. They dey put tire. So as you build house, na hotel. So if you need the hotel, just call them, they'll drive come meet you. They'll come give you your room. They go drive go. Na so the hotel dey go round the town till room go come finish. Na only roof go come remain for the hotel. Who dey do ha? You never see anything. Wait o. When I say make anybody no throw money, na only my oga ask me no throw. No be una wey dey o. I no know una house o. So throw your own, make dem count am, no fear. Are you hearing me? And I mean me carry bag come. I think say I just carry bag come here. Why I see wetin una do Frances? Na see wetin the pa give her. The boy no come know wetin to talk again. He just confused. Na use money embarrass. Wait, see wetin I call am, see money something. See man, where he dey? He don go. So he reach my turn, he go. When he deputy, but okay, after he finish, na come take over him table. Like say na una buy am. No wahala. So this one I wan talk happen, abeg, make una pay attention. Where we dey stay for Lagos, na face me and face you. So this family, they be five. That seven now, plus their father and mother, they born five children. This other family born five children. With father and mother, they be seven. So if this family dey quarrel with this family, so children to children, everybody go home one to one, they dey fight. So the quarrel continues like that. So one day, one of the father come die. So as the father die, these children come believe say, at least as our papa die now, he go don forgive our father, even in death. So the children come go meet this man, say, "Our papa don die, abeg, you fit do casket?" Because the man dey do casket. "You fit do casket, make we take bury our father?" The man say, "No wahala." Now they call, he come go, you know say he still dey vex for the man. He come do casket, come leave two sharp nail for the casket. You know say he still dey vex for that man o. So the day they wan bury the man, they carry the man put for the casket. The nail dey shook the man wey don die. So nail dey shook am. So the man come dey shift, dey shift, dey shift small small. So the children no know that they press their papa, they press them, nail dey shook am. So the man come dey cry, dey cry, dey cry. So one dead body for Uromi wey dey pass. Now the people say, "This man wey die, so una wan kill am again o." This one na rubbish. So this thing no fit happen. Okay, mo see whether this one na rubbish one I wan talk again. One of my guy dey do POS, come die. So as he die, for cemetery, come dey do POS for there. So he dey do POS for cemetery, one dead body come withdraw money. He debit am, but they no give am the money. So dead body come dey revolt. All of them come dey hit each other grave. They scatter grave for there. The guy say, "Me na where on Monday we go see the bank wey we for collect the money." So on Monday, all the dead body come gather for First Bank. "We no go gree o, we no go gree." So Dangote motor come jam one of the dead body. Dead body come die. So as the dead body die, one guy wey dey sell corn for Agbo, the guy say he don die too, he dey there. So the guy come say, "Fire dey catch o, una go hear today, I never see anything." That guy go just dey explain before I talk. I bin wan try my best talk normal, but I no dey know how all of a sudden. So my guy wey dey wash aeroplane, he na aeroplane dey. So the guy come go break aeroplane side mirror. So pilot no come dey see back again, no dey see back. Na go hear, "Hey o, this bros shake him head. Na person born this one so." Na person born me na. So I wan comot because we plenty for back there. Because you see say na the problem wey I get with my rubbish. If I dey talk rubbish, they no dey fit give me money. Na be the only problem. Like una no dey understand. Somebody shook hand for pocket, wan bring money, you go hear rubbish, you go put am back again. Go bring am come outside. "Ah, wetin dey happen? Wetin dey happen? Should I give him? No, it's rubbish. I don give you." Na so una do. Carry the money go. So armed robber come go visit that man wey be say una go see today, una never see anything. So for Lagos, I no know about this side o. For Lagos, all those real estate, they go tell you there is a land in Ibeju Lekki, 5 minutes to refinery and 5 minutes to the new proposed airport. Come and get a land there. That is the new Lagos. My guy go buy 100 by 100 there. We buy finish. We come say make we go visit the land yesterday. We reach there, we see surveyor dey center of river. Dey measure, dey measure. We come dey say, "Hey, surveyor, where our land?" Na he say, "Okay, una don come. Oya, make una enter speedboat. Make una come, make una come, make una come." We know say na water the guy sell for us. So as we dey go, na catfish come dey follow us. So, but make una no go there o. That side na, because crocodile na be secret cult leader for their river. So mami water dey get their period. So as their period don reach, shark dey chop them. So the guy wey be say he declare say no more road fuel, that one he dey dig gutter. So their signboard wey they arrange, they say make dem no barb their hair again. So the doctor wey una go hear today. No peace for una, no peace. Today, I go confuse you. The girl wey you carry come, you change and carry another one. You come reach and say, "You are not the one I carry." Say, "Oh, that comedian confused both of us. What do we do now?" If you know say your eyelashes lost, come outside now. Bouncer dey, he give me about four eyelashes. I no know say eyelashes with barbed wire, they no dey agree. One girl, I dey come just now, see the girl dey struggle with barbed wire. The eyelashes hook the barbed wire there. So I come say make I try drag the girl, her eye come pull on top of the barbed wire. So when I climb go up, I come go see many eye for on top of the barb, 'cause barbed wire dey comot eyelashes well well. So some girls wey dey like bleach, one girl bleach, bleach, e come bleach the first skin comot, e bleach the second skin comot, e come remain only one skin. So if the girl eat now, im body dey transparent. So the girl drink garri, come dey say, "I just finished eating Indomie." We come dey see garri and fish dey run for the girl belle. So one day, me and the girl enter keke. As we dey go, as we enter keke dey go, sun come shine enter the girl belle, and intestine come come outside. So I come pack the intestine, dey try shook am inside, dey shook am inside. One keke come pass our middle, come divide the intestine into two. So the girl come dey house, I come dey feel the intestine for here. So last week here, the girl come go piss for Benin. As e go piss for Benin, they come give am coke drink. Praise the Lord. Subscribe to my YouTube channel and we'll bring into you amazing comedy performances and other funny content.